佇咧西班牙、葡萄牙地區特有的伊比利亞大山貓數量捌減到賰62隻。經過保育團體佮當地政府20冬來拍拚，這馬是已經有超過2000隻。毋過專家表示，氣候變遷會是復育大山貓新的挑戰。目睭金國國一直看著頭前的目標，相準時機向前共咬落去。俗稱大山貓的伊比利亞猞猁，喙內咬的就是伊拄才掠來野兔仔，準備欲食。經過幾多年的努力，強欲絕種的伊比利亞猞猁數量由2001年的62隻，增加到這馬超過2000隻。國際自然保護聯盟這禮拜公布的上新瀕危物種紅色名單，就共伊比利亞猞猁自瀕危刷到易危，表示復育計劃有成功。 They set up conservation breeding programs. They set up lots of work to try and improve the habitat of the species, improve the mosaics and the agricultural landscapes that they live in. They also looked at how to address the issues with the declining rabbit and how do they get the rabbit populations back up again. 伊比利亞猞猁是伊比利亞半島的特有種，一直到19世紀，西班牙佮葡萄牙也是定定通看著。毋過佇咧𪜶的棲地被破壞，人類大量捕獵，予𪜶強欲絕種。2000年代，西班牙、葡萄牙兩個國家攏成立保育區。佇這馬伊比利亞猞猁的棲地面積至少有3320平方公里，是20年前的7倍。毋過專家講，這款大山貓猶未脫離危險。 We also worried about issues with climate change, how the habitat will respond to climate change, especially the increasing impact of fires, as we've seen in the Mediterranean in the last year or two. 自2010年以來，有超過400外隻伊比利亞猞猁被放轉去大自然。毋過氣候變遷的問題是這馬新的挑戰。專家也繼續佇咧修訂保育計劃，就驚講這馬有成果的復育計劃閣會失敗。公視新聞梁絚。